Yuk, kamu kemana aja sih? Paju, justru Ayu yang nanya Paju. Paju kemana aja? Tadi alamat yang Paju kirim ke Ayu itu, pas Ayu samperin, masa rumahnya sepi bener kayak kagak ada acara apa-apaan gitu? Hah? Ih, ngapain sih? Kok pada ngeliatin gua sih? Ya udah. Ayo sekarang balik dulu. Pak Jul nanti cek lagi kapan jadwal manggung buat Ayu, ya. Oke deh, Pak Ju. Siapa? Yaudah, kalau gitu Ayu izin pamit pulang dulu ya. Iya, yuk. Po Saritem. Ih, po, ih. Tina, Tina. Tina, ingetin. Maaf lupa. Mukanya kayak yang jualan bihun gitu. Bener, Ayu. Pamit dulu ya. Iya, yuk.